Këkäyanki wawqi panikuna, kananqa yachakurishun travistana, këpis Anqash suyupaqmi kë instrumento pukanapaq, tsëwan mas pukayan qotsuyan chimaychita, kananqa huk qotsukunapis yarqunmi, ma noqantsik pukarishun pukaparishun wayrapa muspënin nishqanta, ma kënawmi qallan. Tsëya.